Karai intendente municipal, karai jefe de la policía táva Ypacaraípe, sãmbyhyharakuéra primera Ministerio de Educación y Ciencia rérape, karai pa'i pemoakãva tembiapo Tupã rérape Ypacaraípe, temimbo'e mbo'eharakuéra, policía peiméva kóva ko árape, tuichaitéva ajépa ha'éva hína Santa Rosa de Lima ára ha upekuévo maymave ápe ahendu he'i ñangarekohára. Pévango pe mba'e tuichavéva peẽ pejapóva. Heta jey jaikuaa ko ñane retãme ápe ha taha'e ha'ehápe akóinte jaguereko umi mba'e vai ojehúva ha umichahápe peẽ pesẽ ko ñe'ẽ pemoĩ py'i'a ha peipytyvõ tapichakuérape. Che aikuaa heta policía ñane retãmegua, yma guive ko'ag̃aite peve, oĩ umi og̃uahẽ va'ekue yvateve ha peteĩ aikuaa jepe va'ekue heta añemongeta va'ekue hendivéngo Mario Agustín Saprissa, comisario general, comisario comandante. Ha péicha avei peteĩ karai apeguare, apeguáva, ha'e va'ekue avei comandante de la Policía Nacional, Ricardo Caballero Parquet, ha umía rérape che mandu'ávo ko árape amog̃uahẽse peẽme, ambojo'ase peẽme pejehechakuaa, pejehecharamo, pe vy'apavẽ. Pe ja'évo vy'a guaraníme tuicháma voi ha ja'évo pe pavẽ péva tuichaiteve. Ore roipota peẽ pehasa peteĩ ára ijojaha'ỹva ha pe vy'apavẽ tuichavéva jey hi'ári tog̃uahẽ peẽme ha peẽ rupive pende rogayguápe. Ore roikuaa ápe he'i haguéicha angete ñane irũ, pende apytépe oĩha oguerekóva iñemoñare oguerekóva hógape iñirũ, hembireko, ha peichahápe peẽ peikoha oimeraẽva oikoháicha avei. Ág̃a pe ijyképe pejapóva pe tuichavévango ápe pene rembiapo rupive peñangareko opavavetévare. Peteĩ mba'e opavave jahekáva ko ñande rekovépe ngo pe py'aguapy. Ha ja'évo castellano-pe la paz, la tranquilidad, ha péva pe mba'e oĩ pende pende pópe, pe mba'e guasuete, pene rembiapo rupive peẽ peme'ẽ py'aguapy opavavévape. Oje'e akóinte pe jaikoha rupi oiko jave peteĩ sarambi mba'eichahágui ja'eháicha guaraníme, peg̃uahẽ peẽ ha oike avei pe py'aguapy heseve. Che ahechaháicha pe tembiapo ápe ha taha'e ha'eha pe ko yvy ape ári pe policía ojapóva upéicharamo peteĩ ñepytyvõ jaiko hag̃ua jekupytýpe, jaiko hag̃ua mborayhúpe, jaiko hag̃ua vy'apavẽme. Ápe ñande jahecha ko'ã mitãmimi ha ñahendu angete peteĩvape he'i añepoty. Ikatu péa che rajy, ikatu pende rajy. Ha peẽ pehayhuháicha ko'ã mitãme, opavave tekotevẽ pe mborayhu ha'ekuéra ohechaka ñande ñambohasa ojupe. Pe mborayhu'ỹre mba'eve ndaikatúi jajapo. Ha péa pe mba'e upéicharamo tekotevẽva ojoapytépe jaipuru ikatu hag̃uáicha ñambohovái umi mba'e vai ojehúva ko ñane retãme térã ojehúva ko'ápe térã ojehúva taha'e ha'ehápe. Che aveiterei ame'ẽ che aguyjevete ko'ápe mbo'ehára Juana Ramona Ayala Colmán-pe che pepirũ haguére, he'i haguére che aju hag̃ua ko árape. Ha vy'apópe roñemboja, péina rohasa peteĩ pyhareve ijojaha'ỹva penendie. Heta vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme tapehasa porãite ha avei ro'ese peẽme ajépa ko Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme oĩha peteĩ tenda peẽme g̃uarã peichahágui peñemoarandusevéramo. Ore roikuaa peẽ peipuruha guarani. Peẽ peipuruha oipuruháicha opavave ñande rapicha. Natekotevẽi he'iháicha sapy'ánte umi oñemokateséva ñamoite hugua rehe pe táva ipahapeguápe pépe jaháta jajuhu oñe'ã guaraníme. Ñande guarani jajuhu oime'a'ẽ hendápe. Pe mba'e guasuvéva upéicharamo ore roipe'a avei pe ore mbo'ehao rokẽ ikatu hag̃uáicha peẽ peñemboja ha oiméramo pende apytépe oñemoarandusevéva ikatu hag̃uáicha oikuaa porãve pe ñane ñe'ẽ, ohayhuve pe guarani rupive pe ñane retã. Vy'apavẽ jo'a jo'a ha ovijoete peẽme che rendu haguére.